Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Тӗллевсем пысӑк, ҫулсем уҫӑмлӑ. Правительство ҫуртӗнче республикӑн 2035 ҫулчченхи аталану ҫул-йӗрне ҫирӗплетрӗҫ. Ырӑ йӑла манӑҫмасть. Яш-кӗрӗм уявӗнче аслӑ шкултан вӗренсе тухакан чи лайӑх ҫӗр ҫамрӑка саламларӗҫ. Вӑйлисем Крымра тупӑшӗҫ. Раҫҫейӗн ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗрӗсен республика фестивалӗ иртрӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатсах пымалла. Экономикӑна ҫӗклес тесен конкурентлӑ таварсем кӑлармалла. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑн 2035 ҫулчченхи аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатас тӗллевпе кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче ятарлӑ хушусем кӑларчӗ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ, шалу. Указсем ҫын пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма пырса тивеҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те палӑртса хӑварнӑ. Хальхи пурнӑҫра пысӑк технологи вӑй илмелле. Цифрӑллӑ экономика малти вырӑнта пулмалла. Электротехника тытӑмӗ, ҫӑмӑл промышленноҫ, машина тӑвакан тата хими комплексӗ ҫӗнӗлле аталанса пырӗ. Предприятисенче производство хӑвачӗ ӳснине кура ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Таварсен калӑпӑшӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ӗҫ укҫи хӑпарасси экономика мӗнле аталаннинчен те килет. 2035 ҫул тӗлне вӑл виҫӗ хут ытла ӳсмелле. Инфратытӑма ҫӗнетсе улӑштарассипе те республикӑра ӗҫ йӗрки хатӗрлӗҫ. Халӑхӑн пурнӑҫ тӑрӑшшӗне ӳстересси, ҫынсене хваттерсемпе тивӗҫтересси, спорта, культурӑна ытларах халӑха явӑҫтарасси те кулленхи ҫивӗч ыйтусем. Сывӑ наци – ыранхи пурнӑҫ тӗрекӗ. Ҫынсене ӗҫмелли паха шывпа тивӗҫтересси пӗлтерӗшлӗ ыйту. Ҫитес ҫулсенче шыв объекчӗсем ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. Чӑваш Ен Правительстви паян республикӑн аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле ҫул-йӗрне ҫирӗплетрӗ. Унччен маларах ӗҫ документне халӑхпа, общество хастарӗсемпе, патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе сӳтсе явнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗ Ҫамрӑксен кунӗ. Уяв умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен патшалӑх премийӗсене парасси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Сумлӑ хавхалантарӑва кӑҫал 30 ытла хастар тивӗҫрӗ. Ҫамрӑклӑх – пурнӑҫри чи телейлӗ, ҫӗнӗлӗхсем тума, хамӑр пултарулӑха туллин уҫма хавхалантаракан ытарайми вӑхӑт. Унпа пӗрлех вӑл яваплӑ тапхӑр та, мӗншӗн тесен пулас ҫитӗнӳсен никӗсӗ шӑпах ҫамрӑк чухне йӗркеленет. Республикӑра пултаруллӑ яш-кӗрӗме пулӑшса пырас енӗпе чылай ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, пур енлӗн хавхалантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла ҫулсерен 1996 ҫултанпа наукӑри, техникӑри, литературӑри, культурӑри, сывлӑх сыхлавӗнчи, журналистикӑри, спортри ҫитӗнӳсемшӗн чи маттуррисене ятарлӑ преми парса чыслаҫҫӗ. Сумлӑ ята тивӗҫнисене 50 000 тенкӗ укҫан та хавхалантараҫҫӗ. 30 лауреат йышӗнче Сывӑ наци организацин ертӳҫи Кирилл Лукин. Ежегодно мы вовлекаем около... Ҫулсерен эпир 5000 ытла ҫынна Сывӑ наци проекта явӑҫтаратпӑр. Проект пулӑшнипе сывӑ пурнӑҫ йӗркипе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссе пыни куҫ кӳрет. Ҫамрӑксем килте ларманни савӑнтарать. Тӗрлӗ спорт тӗлӗшӗсемпе кӑсӑкланса каяҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Правительстви Пуҫлӑхӗ Иван Моторин хастарсене саламланӑ май кашнинех умра тата та пысӑк тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫлама сунчӗ. Ҫӗршыв тата республика пуласлӑхӗ шӑпах сирӗнтен килет, терӗ вӑл ҫамрӑксене. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Чи лайӑх вӗренекен ҫӗр студента паян Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чысларӗҫ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакансене правительство ертӳҫи Иван Моторин саламларӗ. Чи лайӑх вӗренсе тухакан ята тивӗҫме ансат мар. Вӗренӳ программи йывӑрланать, конкурс суйлавӗ те ҫулсерен ҫирӗпленсе пырать. Студентсен пилӗк паллӑпа вӗреннисӗр пуҫне аслӑ шкул, республика тата ҫӗршыв пурнӑҫӗнче тӑтӑшах хутшӑнмалла. Вӑл шутра тӗрлӗ шайри ӑслӑлӑх конференцийӗсем, пултарулӑх фестивалӗсем, аталану лаптӑкӗсем. Историпе географи факультетне пӗтерекен Борис Андреев студент пурнӑҫӗнчен уйрӑласшӑн мар. Ҫак вӑхӑт уншӑн ӑслӑлӑх енӗпе хастар пулнӑшӑн Раҫҫей Президенчӗн стипендиачӗ ятне тивӗҫнипе те асра юлӗ, тет. Ҫак куна эпӗ питӗ вӑйлӑ туйӑмсемпе кӗтсе. Паян пурте хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, пурте студентсем савӑнӑҫлӑ ҫак кун. Пурин валли те питӗ пысӑк праздник. Малалла вӗренме кӗрес шухӑшсем пур тата. Малалли тӗллевсем пирӗн мӗнле тӗллевсем ӗнтӗ? Республикӑна тата Раҫҫей Федерацине хӑпартас тесе, аталантарас тесе. Теприсем Чӑваш Енре пӗлӳ илессишӗн 7000 ытла ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Клаудио Гросс Ангола ҫӗршывӗнчен машина тӑвакансен факультетне вӗренме килнӗ. Ҫав вӑхӑтрах студентсен ҫуркунне фестивальте тата ют ҫӗршыв студенчӗсен канашӗн пурнӑҫӗнче хастар хутшӑннӑ. Это мне дал много чего. Университетра усӑллине нумай пӗлтӗм, юлташсем тупрӑм. Раҫҫей мана ҫав тери килӗшет, сирӗн культура та кӑсӑклӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткулин, Александр Петров. Ҫамрӑксенче пуласлӑх ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Аслӑ шкулта хастар вӗренекенсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тӗл пулчӗ. Ыркӑмӑллӑх, спорт, ӑс-тӑн вӑййисем. Ҫак пӳлӗме пухӑннӑ студентсенчен кашниех ку е вӑл енӗпе ыттисенчен ӑстарах. Яш-кӗрӗмӗн аслисенчен тӗпчесе пӗлмелли те чылай. Кашниех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйтӑва хускатрӗ. Маргарита Сурикова аслӑ шкулта интеллектуаллӑ вӑйӑсен юхӑмне йӗркелесе пырать. Ӑмӑртусенче хутшӑнма хатӗрленмелли лаптӑксем кирлӗ тет. Вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кудряшов тата аслӑ шкул ректорӗ Владимир Иванов ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма шантарчӗҫ. Ыйту пани кӑна мар, ҫак ыйту ҫине хуравласа ӑна пурнӑҫа кӗртесси пирӗншӗн питӗ яваплӑ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи калаҫу калаҫупа кӑна юлмасть, пурнӑҫа кӗрсе пымалли ӗҫсем те пур. Ҫавӑнпа та проектсем ҫырса, грантсем илсе, стипендисем илме май туса парсассӑн ҫамрӑксен кӑмӑлӗ те уҫӑласса шанатӑп. Ҫавӑн пекех пулас вӗрентекенсене пӗрлехи патшалӑх экзаменӗсен йышне ют чӗлхе кӗртни кӑсӑклантарчӗ. 2022 ҫултан тӗрӗслеве вӑтам шкула пӗтерекенсен пурин те тухма тивӗ. Ҫак улшӑну чӑнах та вырӑнлӑ, палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Теприсем вара университетра вӗренме пур ҫӑмӑллӑх пурришӗн тав турӗҫ. Ҫак университетра пирӗн питӗ нумай майсем хама кӑтартма, хамӑр проектсене йӗркелеме. Мана килӗштерекен сфера – медиа. Эпӗ вӗренеп рекламӑпа пиар направленипе. Ҫапла та эпир университетра медиа направленине аталантаратпӑр. Тӗрлӗрен роликсем хатӗрлетпӗр. Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов студентсем аслӑ шкул тата общество пурнӑҫӗнче хастар пулнине палӑртрӗ. Уяв ячӗпе саламласа тав хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев. Тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксен пысӑк ушкӑнӗ наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑнчӗ. Кунта вӗсем хӑйсен ӗҫӗсем пирки каласа пачӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ хӑй проектне пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ ӗнтӗ. Александра Вострова тӗслӗхрен ҫитӗнекен ӑрӑва ҫут ҫанталӑка сыхлама вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та вӑл темиҫе ҫул каяллах «Эпӗ тата ҫут ҫанталӑк» проект шухӑшласа кӑларнӑ. Ку ӗҫе шкул ачисене явӑҫтарса малалла аталантарасшӑн вӑл. Ҫак проекта эпир малтанах пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавах та ку ҫулта грант 100 000 выляса илнӗ пулса ҫак проекта тата та ытларах пурнӑҫа кӗртесшӗн. Эпир экофестивальсем пӗрмаях ирттеретпӗр, пӗрмай ҫутҫанталӑка сыхлакан акцисем ирттересшӗн. Тата та тӗрлӗ конференцисем, ачасем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка упрама мӗн пулӑшнине каласа пама пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне кашнинех пама пӗлмелле. Ҫавӑнпа та Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен пулас тухтӑрсем кашниех пулӑшма пултарать ятпа проект пурнӑҫа кӗртнӗ кун валли ятарласа манекенсем туяннӑ. Эпир вӗрентетпӗр ҫынсене пӗрремӗш пулӑшу тӗрӗс оказывать тума, вара тата ирттересшӗн уроксем, ирттересшӗн ӑслӑлӑх класӗсем, вара тата ирттересшӗн ҫавӑн пекех мероприятисем пӗрремӗш пулӑшупа урамсенче, пысӑк торговый центрсенче, вара тата малашне каясшӑн шкулсене и пысӑк организацисене. Пире тупма пулать группа ВКонтакте. Линар Курбанова ҫамрӑксем ӗҫе вырнаҫайманни пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫлеме вӑтанмалла мар проект шухӑшласа кӑларнӑ. Линар пулӑшнипе ҫамрӑксем Крымра, Мускавпа Питӗр тата ытти хуласенче ӗҫ тупаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем пулас професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе те ҫывӑхрах паллашма пултараҫҫӗ. Кайран вара алла диплом илнӗ хыҫҫӑн ҫӑмӑллӑнах тивӗҫлӗ ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Раҫҫей шайӗнче 7 миллион тенкӗлӗх 24 грант выляса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Икӗ ҫул каялла вӑй илнӗ программӑпа пӗлтӗр Шупашкарти шкул лаптӑкӗсенче виҫҫӗ, ҫурт-йӗр картишӗнче икӗ спорт лапамӗ хута янӑ. Эгер бульварӗпе Атӑл леш енчи хырлӑхри пекех тӗп хулари 27-мӗш, 56-мӗш шкул картишӗсенче те футбол вылямалли пӗчӗк уйсем хӑтламалла. Паянхи кун тӗлне туса ҫитернисем тата ҫитерейменнисем пирки каласа парӑпӑр. Шупашкар хулин Соляной микрорайонӗнче пурӑнакан спортсменсемшӗн пылак пурнӑҫ пуҫланать. Хула хыснинче уйӑрнӑ 4 миллион та 200 пин тенкӗпе хӑтланӑ футбол лапамӗ хӗлле хоккейла выляма та май парать. Ҫакӑн пекех ырлӑх астивме пултарӗҫ халӗ хула кӑвапинче вырнаҫнӑ 10-мӗш шкул тавралла тӗпленнисем те. 55-ри ҫавраҫул ячӗпе парнеленӗ спорт лаптӑкӗ пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче хута кайнӑ. Хӗл енне сулӑннӑ вӑхӑт пулнине уямасӑр ҫамрӑксене кура аслисем те мечӗк хӑвалама пуҫланӑ. «Спартак» стадион та пысӑккисемпе пӗчӗккисене илентерекен вырӑн пулма тивӗҫ. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакан футболистсене курман пулин те пысӑк шайри ӑмӑртӑва кунта иккӗленмесӗрех ирттерме пулать. Атӑлӑн сылтӑм енче лару-тӑру аптрамасть пулсассӑн сулахай енче савӑнмалли хальлӗхе сахалтарах. Спорт шкулӗ ыйтнипе кунта пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех 804 метрлӑ спорт лапамӗ хута ямалла пулнӑ. Ҫулталӑк кӗтнӗ, кӗтсе илеймен. Пӗлтӗрхи ҫурла 18-мӗшӗнче пӗтермелли ӗҫсене Юман пӗрлешӳ 26-мӗшӗнче тума пикеннӗ анчах. Шкулӑн вӑхӑтлӑх ертӳҫине кая юлнинчен те ытла ачасем валли тунӑ лаптӑк пахалӑхӗ канӑҫсӑрлантарать. Ҫӗвӗсӗр пулмалли резина вырӑн-вырӑнпа уйрӑлса кайнӑ, асфальт ҫиеле тухнӑ. Мини-футбол, баскетбол, волейбол, теннис вылясси пирки кунта шухӑшлама та ҫук. Кӑмӑлсӑр юлнисем айӑпа кӗнӗ пӗрлешӳпе паян судлашаҫҫӗ. Волонтерсен юхӑмӗ пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Паян вун-вун пӗрлешӳре тӑракансем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшаҫҫӗ. Спорт, культура, медицина, вӗрентӳ тытӑмӗнче пулса иртекен ӗҫсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Медик-волонтерсем республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗпе Владимир Викторовпа тӗл пулса ҫамрӑксене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Медик-волонтерсен общество юхӑмӗн регионти уйрӑмӗ 2016 ҫулта йӗркеленнӗ. Ун йышне тӗп хулари медицина факультетӗнче вӗренекен студентсем кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра волонтерсен юхӑмӗнче 210 яш-хӗр тӑрать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем сахал марри чӑннипех те савӑнтарать. Участвую в волонтерах медиков, я получила... Медик-волонтерсен юхӑмне хутшӑнса эпӗ паха опыт пухрӑм. Эпир больницӑсем тӑрӑх ҫӳретпӗр, медицина ӗҫченӗсене пулӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр та мӗн те пулин вӗренетпӗр. Шкулсене ҫӳресе пулас студентсене медицина факультетӗнче мӗнле вӗрентнине каласа паратпӑр, лекцисем ирттеретпӗр, тӗрлӗ чир-чӗр пирки каласа паратпӑр. Ку пирӗншӗн хӑйне евӗрлӗ вӗренӳ, малалла кайма ҫӑмӑлрах. Вӗренни мӗн тума кирлине ӑнланса илетӗн. Йӑлтах ҫынсем ырлӑхӗшӗн тӑвас килет. Ырӑ ӗҫ тӑванлатать, пӗрлештерет теҫҫӗ халӑхра. Ҫамрӑксемпе тачӑрах ӗҫлеме Сывлӑх сыхлав министерствипе медик-волонтерсен общество юхӑмӗн регионти уйрӑмӗ килӗшӳ турӗҫ. Тулли кӑмӑлпа, тӑванлӑх туйӑмӗпе пурӑнакан хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Малашне те пысӑк ҫитӗнӳ тума ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗрӗсен республика фестивалӗ иртрӗ. Унта 11-15 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Маттур ачасемпе паллашма пирӗн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. Стадионта 70 ытла ача хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме пухӑннӑ. Вӗсене республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков та хавхалантарчӗ. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш ҫул республикӑра ирттеретпӗр. Ун тӗллевӗ чӑнахах та пирӗн кашни шкулта вӗренекен ачасене паянхи куна тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсем пирӗн республикипе 45% ҫак ӑнӑҫлӑ ирттерме пурнӑҫа кӗртме пултарчӗҫ ҫак нормативсене. Раҫҫейри ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен фестивалӗн республикӑри элчи Алина Иванова Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ спортӑн тӗрлӗ енӗнче палӑрнине каларӗ. Вӗренекенсене тав туса ГТО нормине тултарма йывӑрах маррине асӑнчӗ. Эп хам ӗмӗрте икӗ раз ГТО нормативӗсене панӑ. Шкулта ылтӑн значоклӑх. И пӗлтӗр эпӗ ноябрь уйӑхӗнчи хам коллективпа пӗрле КТО нормативӗсене сдавать турӑм. Каллех ылтӑн значок ҫӗнсе илтӗм. Ҫавӑнпа та эп шутлап, пур ача та ҫак нормативсене пама пултарать. Фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче палӑрнисем кӑҫал юпа-чӳк уйӑхӗнче Крымри Артекра тупӑшӗҫ. Пӗлтӗр ҫак фестивальте Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Кӳкеҫ, Патӑрьел ачисем палӑрнӑччӗ. Вӗсем Раҫҫейри республика чысне хӳтӗлесе 85 командӑран виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Кӑҫал камсем маттуртарах пулӗҫ-ха? Ҫакна пӗлес тесен шкул ачисен сакӑр чӑрмава парӑнтармалла. Вӗсенчен пӗри 60 метра чупасси. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррин ылтӑн паллине илес тесен самай тар тӑкмалла. Акӑ Улатӑр районӗнчи Дарья Мишанина ҫакна сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетет. Пике пӗлтӗр кӗлеткине алӑ вӑйӗпе 50 хутчен ҫӗкленӗ пулсан, хальхинче 64 хутчен хускалма пултарчӗ. Унӑн тӗллевӗ – Артека лекесси. Пӗлтӗр кунта ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн Крымра республика чысне хӳтӗлекенсен йышне лекрӗм. Унта уйрӑм первенствӑра иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Мана Крым питӗ килӗшрӗ. Унта тепре пулас тесе паян пӗтӗм вӑя хурӑп. Ҫӗнтерӳ тутине туйса курнисемпе пӗрлех кунта пӗрремӗш хут хӑйне ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррипе хатӗр маррине тӗрӗслекенсем те нумаййӑн. Вӗсенчен пӗри Николай Игнатьев. Республика шайӗнчи ГТО фестивалӗнче пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Ҫӗмӗрлери зонӑри ӑмӑртӑвра иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Мечӗк перессипе мала тухма тӑрӑшатӑп. Кӳкеҫри стадионта паян кунӗпех ӑмӑртрӗҫ маттурсем. Кашниех ӗнерхинчен хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах пулас тесе тӑрӑшрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.